reiche Land wie Lützeburg gibt immer mehr Leute, die an der Armut leben und die nicht selbstverständlich können bei einem Doktor gehen. Die Leute leben meistens auf der Straße, haben keine finanziellen Möglichkeiten und nur ganz oft keinen offiziellen Sitz. Dadurch, dass sie keine offizielle Adresse haben sie das heute nicht. Ohne das Cat ist ihnen den Axios Wahrheit zu Lützeburg verwehrt. Au début de mes activités chez Médecins du Monde, je n'aurais pas cru qu'il y a quand même tant de gens vivant dans la précarité dans un pays riche comme le Luxembourg. C'est en fait ça qui m'a frappé le plus jusqu'à maintenant. Wir sind für Sie da. Wir wollen Ihnen helfen mit einer Konsultation médicale, mit einem Rendezvous bei einem Doktor, mit einer psychologischen Betreuung oder einfach mit Medikamenten. Je suis volontaire chez Médecins du Monde depuis à peu près une année maintenant et j'assure sur le Grand-Duché des permanences médicales. On a actuellement 2 sites, un à Luxembourg et on vient d'ouvrir un site à Esch-sur-Alzette pour les gens les plus démunis qui vivent dans la précarité, qui n'ont pas de ressources et qui ne pourraient pas se permettre des soins dans le système usuel de sécurité sociale qu'on connaît ici. Greifen eng grundrisse Leiit op als Servicer zurück. Et sie Leiit, die op Eis ugewiese sinn, a fir de mir wollen do sinn. Feder dawer den Axios Portus eng Realität a long oder moyen Term gëtt, geht et net just du hinnen punktuell können ze helfen. Dufir meis auch als Defi gesat ze témoignieren, wie vun der Gesellschaft, wie vun der Politik, fir eng Sensibilitéit fir das Problematik vu Leiit, déi sech net selbstverständlich können den Doktor lechten a moyen Term zu lesen. On rencontre dans les permanences des gens de toutes sortes. On rencontre des gens originaires du Luxembourg qui vivent dans la rue, qui sont passés à côté du système social. Mais depuis un certain temps, évidemment, avec la problématique actuelle, on compte de plus en plus de réfugiés, de gens qui sont sur la rue, qui viennent de l'étranger. Konkret Resultat von unserem Engagement ist, dass wir mittlerweile 100 Leute allmund medizinisch können betreuen, die sonst keine Unterstützung kriegen. On ne fait pas d'ordonnance médicale. On a un certain nombre de stocks de médicaments que l'on a rassemblés et on a des pansements et on fait des petits soins sur place. Alle Konsultationen gehen von medizinischem Personal encadriert, die das freiwillig machen. Dafür ist es wichtig, genug Freiwilliger zu finden, für uns an diesem Defi zu unterstützen. Für das den Encadrement aber ideal kann funktionieren, sind wir natürlich auch auf finanzielle Unterstützung angewiesen. Darüber hinaus will man auch Partnerschaften ausbauen mit Spitälern, mit dem Ministère von der Santé, aber auch mit Unternehmen, die gewollt sind, uns auf unserem Weg zu unterstützen. Médecins du Monde soignent ceux que le monde oublie peu à peu.